Ah, kalam ah. Mandanga dari mamak, itulah dari kawan. Sungguah samantang bendo itu, danga di mamak jaleh-jaleh, simak di mamak jaleh-jaleh, bia kami tinggalkan. Ikuak di badan kami ko, kami ko nan sadang di tangah lauik, lauik di pandang masapat, pulau di hadang. Bakeh cando kamudi, bakuda cando kaluan, sapatah dalam makan. Jikok tapijak dengan salah, walau batampuah di larangan, barilah maaf badan. Pasar Maria. Lembak nan dari pado itu, kami ko batanyo pado mamak, ka jadi apo mamak ko? Atau ko urang di parampok, atau ko urang di parampek, atau ko urang makan daging? Dek mamak tarangkan elok, buliah tanang dalam hati. Apabila urang tahu, kan ko urang nan panuduak kabaikan, kabaikan di bawah, di parampok, parampek, di luar, di kampuang, di sana, nanti di wilayah. Hai. Sutan mangatokan iyo dari luar tanah. Kan ado basumua kurai tadi, ado basobok pakanaan. Kotak basumua kurai tadi, kotak basobok pakanaan, kotak basumua sobok anu, ado dinamakan Situ Pariaman. Ambo urang Situ Pariaman, rajo di Dandangan Panjang. Rajo, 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 Manolah mamak nan batanyo. Kan bukan jalan ka mamak lain. Boleh. Manolah mamak nan batanyo. Simak dek mamak jaleh-jaleh, dek mamak nan batanyo. Kami ko lah rakyatnyo, nan banamo Bujang Salamat. Salamat mak kalau mati, manyalomek kalau tingga. Tunggang bilang barani mati, mak. Salamat bilang.